Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ la vidéo-yagi en urgence sur le virus-agi, coronavirus. Atan ikcem-d ar tmurt-nneɣ. Ilaq bnadem ad yass iman-is, prendre des précautions. Il faut prendre en sérieux ccɣel-agi. Aṭas ur numin ara, beṣṣeḥ d ṣṣeḥ. Qqimeɣ tura mi d-jemɛeɣ yakk les informations f lvirus-agi. I bɣiɣ ad d-uqmeɣ la vidéo-yagi i widen ur neẓra ara, ur nessin ara d acu-t, bac ad t-id-sfehmeɣ. Lvirus-agi la yettayac, ur la ileḥḥu ara akkaki deg waḍu, parce que meqqer cwiya, mačči d akkaki zeɛma ad t-id-yawi waḍu, ad t-yerr. La yettayac akkaki di dqa, ẓẓay, tellement ẓẓay, yesɛa à peu près 400 ama 500 n temɣer-nni-ines, le diamètre-nni-ines. Donc yettili di tqat. Alors, d'abord, ce coronavirus, les symptômes-nni-ines, tusut ad d-yebdun, une toux sèche, tusut-nni yekkawen, umbeɛd ad yaṭaki les poumons. Mi yewweḍ les poumons, dayen. Donc, qbel ma tebdu akkenni tusut, i ilaq bnadem ad t-ilawi. Ça fait que tusut-agi, parce que la yettɣimi kan di temgerḍt, i wakken ad t-nṣubb, parce que nezmer ad t-nṣubb s waman, ad tṣubbeḍ s waman, netta ma yaweḍ à l'estomac-nneɣ, les acides i tesɛa l'estomac d wayen i la yettḥaraben fell-aneɣ, ad tneɣ, ad teḥreq. Donc, la yettmettat. Donc, netta ccɣel-is, la yettɣimi di temgerḍt, mbeɛd ad yekcem ar les poumons. Alors, tagi d lḥaǧa tamezwarut, yettusma nniɣ-awen-d amek i iga, acu i la ixeddem. Ma teḍsem adrim, ma teffɣem ar berra, ad taɣem adrim, ad teḍsem adrim-nni, ad d-iteddu deg-s. Lvirus-agi la yettayac 12 n sswayeɛ sufella, par exemple, iceṭṭiḍen-nwen, ma yella yeɣli-d f iceṭṭiḍen-nwen, neɣ akkaki f ṭṭabla, neɣ yettayac, yettɣimi f ṭṭabla-nni, neɣ sufella n llebsa i telsam, yettɣimi 12 n sswayeɛ. Mbeɛd ad immet. Mais ma yella teḍseḍ s ufus-im, s ufus-im ad teḍseḍ, la yettɣimi deg ifassen 10 n ddqayeq. C'est pour ça i ilaq ad yessirid ifassen-is bnadem tout le temps, yakk ad yettuqim les gels, yakk atan heggaɣ-awen-d daki, ad wen-d-fkeɣ une lotion, amek ad tessiridem ifassen-nwen yes, yettusma tout le temps, surtout ma teffɣem ar berra. Alors, le virus-agi ur yettrésisti ara di la chaleur. Si 26, 27 d asawen, la yettmettat. Alors, ilaq ad yess bnadem aṭas n waman, akkaki tièdes, yeḥman, les tisanes, neɣ d lqut, neɣ surtout, surtout aman. Aman, swet aṭas n waman i wakken ad iṣub. Ma yella d, akken i d awen-nniɣ, sufella n llebsa, sufella n llebsa, lvirus-agi la yettɣimi 9 swayat. 9, 9 heures, ay yeqqim sufella iceṭṭiḍen. Ma yella teffɣem ar berra, tkecmem-d, telsam-d llebsa-nni, yeɣli-d f llebsa-nni i telsam, ad tekksem, swa ad tekksem ad tirid, swa tzemrem ad tsersem ad tfesrem i yiṭij ad immet. 2 sswayat ad tfesrem iceṭṭaḍen-nni i yiṭij, parce que iṭij ur t-iḥmil ara. Akken i wen-d-nniɣ, sufella ifassen, 10 n ddqayeq. Ma yella sufella, par exemple, truḥem ad teqqimem, ad teččem di berra, sur une table, fast food, par exemple, akka f ṭṭabla, ma yella yeɣli dinna yiwen, un virus, ad yaɛic sufella n ṭṭabla-nni 12 n sswayeɛ. Sufella n llebsa 9 sswayeɛ, deg ifassen 10 n ddqayeq. Alors, il faut éviter ur tettruḥut ara ɣer fast food, ur teffɣet, ur ttemlilit ara aṭas d lɣaci, akka kima les groupes, il faut pas toucher la main, aṭas, ur ttemsalamet ara, ama s ufus, ama d amsalam parce que la ileḥḥu. U ma tilim di berra, il faut jamais ad tkemzeḍ udem-im. Parce que udem, seg-s i la ineṭṭeḍ lvirus-agi. Ay ineṭṭeḍ seg imi, anzaren, akked wallen. Ça fait qu'il faut pas ma teffɣem ar berra, truḥem ad d-taɣem, teḍsem, akka, akka, soit ad tawim yid-wen gel, ad tsefḍem yis ifassen-nwen, mbeɛd tḥukkem. Ma yella bla le gel-agi, il faut pas ad teḍsem yakk udem-nwen. Ur kemmzet, ur teṭṭaset. Parce que on sait jamais, teḍseḍ di transport akursi, d uzzal-nni ideg ara teṭṭfeḍ, les restaurants, les salons, ur teẓriḍ ara dans les surfaces akkaki, n transport akken, ma yella yella dinna lvirus, ad d-yenṭeḍ deg ufus-im, il faut jamais ad tkemzeḍ udem-im. Donc, alma tuqmem le gel-agi ad tawim yid-wen ar berra, parce que ad tebɣuḍ ad tkemzeḍ, bien sûr. Ma yella ur tewwim ara, ilaq ama tuɣalem-d s axxam, tessardem ifassen-nwen, ad teḍsem udem-nwen. Donc, akken i d awen-d-nniɣ, iceṭṭiḍen s iṭij, tzemrem ad teqqimem aṭas s iṭij di berra, parce que ma yella yers-d fell-awen, deg iceṭṭiḍen-nwen neɣ deg ifassen-nwen, teqqimem ad ẓẓiẓinem i yiṭij, ad yemmet, parce que il supporte pas ssxana. Il faut éviter ur tettet ara les glaces, ḥaǧa tasemmaḍt, neɣ akka lmakla di fast food, les tables-nni yakk, il faut éviter. Xerṣum, alma ufan-as-d ddwa, alma iban-d, alma sya peut-être sin ssmana, tlata, izmer aggur, ur neẓri cḥal ad nuqem. Tesɛam daɣen ma tkecmem si berra, tzemrem ad teddmem lkas n waman tiède, ur yettčaččar ara aman-nni, ad tuqmeḍ nnefṣ, alemmas n waman, ad as-ternuḍ tlata rebɛa n tjuɣlin n lxel, ad as-ternuḍ lxel, tijuɣlin timeqqranin, ad as-ternuḍ tijuɣlt tamecṭuḥt n lemleḥ, ad ten-txelḍeḍ, ad ten-terwiḍ mliḥ mliḥ, ad tesmireḍ s imi-m, ad tesgergireḍ akka, txedmeḍ akkaki, wiki yakk, les produits-agi yakk i tuqmeḍ di lkas-nni, ad ineɣ yakk les microbes i yellan di temgerḍt-im, parce que tamgerḍt i la yettṭaki. Le virus-agi yettṭaki tamgerḍt. Tura wen-d-uqmeɣ cḥal à peu près ad tuqmem n waman yakk, atan ur ddimeɣ ara lkas, tura wen-t-id-iniɣ. Trois fois par jour. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ ad tuqmeḍ, f 12 daɣen, yakk tmeddit. Ad tesxerxer akkaki, alamma quelques secondes, mbeɛd ad t-id-tessusfeḍ. Waki, ad txedmem ma tkecmem si berra. Ad tesseḥmum akkaki aman, tura wen-d-mleɣ les ingrédients. Yakk d waki i d-yefka ṭṭbib, yefka-t-id ṭṭbib, le gel, waki, la yettnuzu le gel, Mi bṣaḥ, ruḥeɣ, atan uɣeɣ-d kan yiwen, ruḥeɣ ad d-rnuɣ yekfa. Tellement uɣen-t yakk medden. C'est un gel hydroalcoolique, netta d l'alcool. L'ingrédient principal d l'alcool. L'alcool chirurgical. Donc, d winna qui, atan, désinfecte les mains. Waki spécial ifassen. Waki ad t-tawiḍ di ṣṣak, neɣ ad t-tawiḍ akkaki, ama d argaz ama d tameṭṭut, ad t-yawi di ṣṣak-is neɣ ukarṭab-is neɣ ad t-yettuqim deg ifassen waki, ad tuqmeḍ deg ifassen-im, ad tḥukkeḍ, ad tḥukkeḍ, akka kan ad tettḥukkum. Ma tettḥukkum, ad t-id-teddmeḍ akka, ad tuqmeḍ akka. Ma tḥukkeḍ akka, yakk accaren, tuqmeḍ akkaki. Atan ad yettraḥ d l'alcool, ad tuqmeḍ akkaki, ifassen ad axaṭer la ikeččem yakk akkaki, alamma yekkaw, parce que c'est alcoolisé. Voilà. Ma yekkaw, ma akka kan tettḥukkuḍ alma yekkaw. Mi yekkaw, mbeɛd tzemreḍ ad tkemzeḍ udem-im, tiṭ-im, neɣ ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ neɣ ad tesweḍ. Donc, waki, ilaq ad t-yettawi bnadem kul yum di ṣṣak-is neɣ d ukarṭab, ma yella d argaz neɣ d tameṭṭut neɣ d aqcic. Waki, ad teddmem taqaɛet-agi n l'alcool, deg-s 60 millilitres l'alcool, ad ternum 20 millilitres n waman. Alors, 20 millilitres, qasseɣ-tent-id d snat n tjuɣlin timeqqranin n waman, ad ternum snat n tjuɣlin timeqqranin n lxel. Atan, vinaigre d'alcool. Donc, waki yesɛa kan cwiya le colorant, il est un peu coloré. Donc, ma yella tufam, yelha umellal, amellal. Voilà. Atan. Yelha umellal, yelha waki. Tuqmem akka snat tjuɣlin daɣen. Akka, yiwet. Snat n tjuɣlin timeqqranin n waman, snat n lxel. Ad txelḍem d l'alcool. Akka atan ddmeɣ-d taki, lave-vitre, ssardeɣ-tt-id, ad teččarem, mbeɛd ad tettruccum akka, ad truccem, ad tsefḍem akkaki. Tzemrem mbeɛd, waki, ma terwim akkaki di tlata, netta d l'alcool-aki, ad teččarem tiqrayin timecṭuḥin, ad tent-tawim yid-wen ar berra. Parce que waki, nnefs yakk d l'alcool. 60 millilitres. Tusma nnefs ameqqran d l'alcool, nnefs nniḍen, snat n tjuɣlin n waman, snat n tjuɣlin n l'alcool. Tura waki d amezwaru, ad tuqmem i tarda ifassen. Waki teddmem nnefs n waman, nnefs n lkas n waman tiède, ad as-ternum akka tijurt n lemleḥ, tijurt tamecṭuḥt, ad terwim akka, ad as-ternum snat n tjuɣlin n lxel, ad tessirdem mbeɛd imi-nwen, akken i d awen-d-nniɣ, trois fois par jour. Surtout, ilaq ad tḥarbem aṭas, aṭas, aṭas f yimɣaren. Imɣaren i yesɛan des maladies chroniques. Ur ilaq ara ad ffɣen, ur ilaq ara, parce que nitni i yettmettaten d imezwura. Tura waki ad tessirdem imi-nwen-is, ad tessirdem yakk tamgerḍt-nwen, ad teṭṭfem, ad teswem akkaki une gorgée, tacerribt, ad teččarem cwiṭ imi-nwen, ad tsuqmem akka, ta. Voilà, tuqmem akkaki quelques secondes. Mbeɛd ad t-id-tessusfem. Ternum daɣen une deuxième fois, une troisième fois, pour désinfecter akk tamgerḍt-nwen. Iwakken ma yella yekcem lvirus-nni, ad immet, ad immet s wigi. Yakk, acu ara t-inɣen daɣen? Tissit n waman. Il faut tkeṭṭrem tissit n waman. Swet, swet, swet aṭas n waman. Parce que aman ad t-iṣubb, ad t-iṣubb à l'estomac, mbeɛd ur yettayac ara. Voilà, surtout imɣaren, imɣaren, arrac imecṭuḥen daɣen ur nezmir ara. Il faut ad ten-tasem mliḥ mliḥ, d lḥaǧa n danger. Atan twalam aṭas i yemmuten di l'Europe, nekkni akken kan i d-yekcem. Ssarameɣ lɣaci ad yaɣ awal, ur ittruḥu ara ɣer les marches, axaṭer ma temlilem wa yettak i wa, xerṣum ar tadit s wataki, ama tadda lmuǧa yak, ncallah ur ɣ-tettḥaz ara yerkul. Ncallah yakk lɣaci ad yaɣ awal, ur ittruḥu ara, akken d-nniɣ, ɣer les marches. Ssarameɣ, ncallah, s acu aya n ccɛeb n Lezzayer, wala tiwaculin-nneɣ, wala yakk medden, ur teffɣet ara kan aṭas, ḥaca ma yella yeffeɣ bnadem ad d-yeqḍu ad d-yuɣal, ilaq yiwen ay yeffɣen, ur teffɣet ara f yiwen ubrid. Il faut limiter les sorties, voilà, ilaq yiwen ad d-yeqḍun, neɣ surtout, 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 ma d-taɣem lḥaǧa, adrim la ineṭṭeḍ deg-s lvirus-agi. Adrim ma t-id-teṭṭfem, mi t-id-teṭṭfem, il faut désinfecter ifassen-nwen. C'est très important. Idrimen la ineṭṭeḍ deg-sen lvirus. Ça fait que ssarameɣ la vidéo-yaki, win ad tt-iwalin, ad tt-ipartaji d les amis-ines, parce que aṭas n lɣaci ur neẓri ara danger-yaki, aṭas win iɣil d tmesxir kan, skiddiben akka. Donc, yelha win ay protégin iman-is, tawacult-is, ncallah s ad aɣ-yaɣen. Partagit la vidéo, ma teɛǧeb-iken. Il faut ad tt-tpartagim. Parce que c'est une vidéo de conseil, i wid ur neẓri ara, aṭas ur nessin ara, ur neẓri ara. Ça fait qu'akka. Voilà, ad d-yawi Ṛebbi ṣṣlaḥ i tmurt-nneɣ, ad tt-iṣeggem Ṛebbi, ad ibɛed Ṛebbi fell-aneɣ lvirus-agi, ncallah ad iɛeddi bla aṭas n les dégâts. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt.